Tabukni jorao lekha pora gwnang bororok, sikhito, educated hwnai bororok phano se borokni tongmung chamung, borokni character no hamya khai khibai sio, laisima singcha khai khibai sio, borokni mokolo, chwrairokni mokolo, borok kaisa swk kaham nai swrwngnano phano se bongni tongmung chamung nugwi chwrairok suda se kaham swrwngwi maya, tongmung chamung hamya wngwi thangbaio. Aboni bagwi ani uansukmao tabukni jorao chini borokno school rokni simino mane bahai khe tongnai bororokni character bahai khe kaham khe tongwi manai aborokno twi mar kheno phwrwngna nangwi phaikha lekha porani logi logi o. Hinkhe obo hai khaiya hinkhe chini chwrairok future o sudu o bailikmung tongmungrokno simi se nai swrwngnani digi thangbai sinai. Jeswk phano lekha pori di, jeswk phano o philosophy knowledge tong di, hai phano o waija laimani, sindal chuta tonglaimani, podre pod bwchwla swlai lai, bwrwi swlai lai, sak motok tonglaimani, a tongmungno sari maya. Aboni bagwi chwrai phururokni hoitono chwng obo twirokno chini Tiprasa society rogo phwrwngnani nangwi tongkha. Tabukni simingno. Norok le bahai hinbai bayarok comment khai sabai di.